Pwy sy'n am i chymryd ti? Caradogan. Dyna chi ergyd gan Jack Caradogan. Gwaith da gan Tibbets yn y gol. Ergyd Caradogan ddim cweint digon i'r gornel. Alluogi Tibbets wneud yr arbediad. Bradley yn hir, ond o, mae'n dod. Curtis Rees. That's Cummings, Cummings. Chwilio am Margetson sydd wedi aros i fyny. At Caradogan, gwaith ar gorol gan Griff John. Dim di chlirio, yndi. Oedd yr ergyd i mewn gan Caradogan, a ni'n meddwl bod hwnna yng nghefn y rhwyd o Griff John. Rwsyd, cael y bel i fyny ar y trawst ac allan. Cummings, wel, tuag at y canol. Disgyn i Caradogan, Caradogan, nôl mae'n mynd at Curtis Rees. Rees, chwarae nôl i mewn. William Jared Wright. O, dryswch llwyr gan Tibbet a Simpson. A mae'r bel i mewn i rwyd i hyd gan Aaron Simpson. Wrth y bel, nôl i mewn i'r canol. Tibbet dod amdani, ond ella bod o heb wyddi ac y bel yn clymu oddi ar Aaron Simpson i mewn i rwyd. Nôl at Donahue mae'n mynd. Donahue. Allan efo'r bel gan Dion Donahue. At Ben Wyn, yr ergyd gan Wyn! Dyna chi gol gan Ben Wyn! Allan o nunlla, deg llath ar hugian allan i gornel ucha rhwyd. Ac efo 14 munud o'r ail hanner wedi chwarae, mae Caernarfon yn unioni'r sgôr. Donahue. William Rediad, o. Davies yn ennill y peniad, y bel disgyn i Wyn, cyfle unwaith eto gan Ben Wyn, yr arbediad gan Radcliffe. O Ben Wyn, chwilio am ei ail gol o'r pnawn o fanna. Oedd y bel yn symud yn yr awyr, arbediad da gan Radcliffe yn y gol. Davies, chwilio am rediad, Amon. Donahue sydd wedi dod ar draws. Os y gyfle fy mae Amon. Arbediad rhagorol o fanna gan Josh Tibbetts. Mi nath Amon yn dda i gael y cyfle. Efo Tibbetts allan o'i gol yn sydyn i rwystro fo. Green. Davies, William Caradogan na chi. Cyfriad hyfryd gan Caradogan at Danny Williams. At Cummings. Cummings ar ergyd a dyna chi gol gan Luke Cummings am y Pont y Pridd yn ôl ar y blaen. Bel yn disgyn i Luke Cummings ar ymyl y cwrt. Ergyd Cummings heibio i Tibbets i gornel i Sarwyd. Gwaith rhagorol gan Luke Cummings. Tom Davies Gicio tuag at y post yn agosa. Cartwright yn clirio. Nôl yn dod at Davies. Cyfle, groesiad arall. Tuag at Margetson. A rwsyd. Mae Cynarfon yn clirio. O Margetson i chwech llath allan. Peniad hollol rhydd. Ond rhwng Tibbets ac dau amddiffynnwr ar y llinell. Mae Cynarfon yn ei chlirio hi.